Аллагь къабул этсин, Аллагь, къардашларым. Мавлет айны сорайгъанлар бар, къачан бите деп, 3-нчю сентябрь, ахырынчы гюню, къардашларым, мавлет айны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. 3-нчю октябрь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн эсгерген эдик гьадислени, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлу байтын сюймекни гьакъындан, Аллагьу Таала бизге борч этгенни гьакъындан, агьлу байтны ичине гирегенлени гьакъындан. Шолай эсгере туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны лап да бек сюеген къызы Фатимату Загьраны гьакъындан гетген жума гюн хабарлагъан эдик. Дагъы бугюн сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, Фатиматны уьягьлюсю Али асгьаба радияллагьу ангьуну гьакъындан. Али асгьабаны гьакъындан сёйлейген заманда, къардашларым, эретуруп тынглар чагъы гьал бар. Неге тюгюл эсе, шончакъы да гючлю, къувватлы, динли, сав адам болгъан Али асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гиевю. Дагъы оьзю иннемейине простой тухумдан гелмей Али асгьаба. Али асгьаба геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны наслусундан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абдулмутталип деген уллу атасындан, дагъы уллу атасы бола Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да ва Али асгьабаны да. Шол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу атасы Абдулмутталипни уланлары Абдуллагь да, Абдуллагьдан тувгъан бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз билеген кюйде, ва Абу Талип деген уланы да. Абдуллагь да, Абу Талип де, къысгъача айтгъан заманда, инагъалар, шо эки де инагъаланы, эки агъа-инини уланлары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ва Али асгьаба да радияллагьу ангьу. О саялы шо башындан билмеге тарыкъ биз, Али асгьаба дюр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тухумундан, наслусундан. Бу бир. Экинчиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары да дюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гиевю де дюр. Оьзюню лап да сюеген къызы Фатимату Загьраны берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню узукъары Али асгьабагъа. Узукъары да болгъан. Али асгьабаны, къардашларым, кёп атлары бар. Али асгьаба, Али ибн Аби Талип деп айта огъар. Абу Талипни уланы Али деп айта. Сонг Абу Тураб деп айта огъар. Топуракъны атасы деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен Али асгьаба радияллагьу ангьу Каъба уьйде шулай ерде, балчыкъ ерде, балчыкъ деген заманда, ай, бир чий топуракъ, сырой топуракъ деп бола, шулай топуракъда къавшалмакълыгъындан ятып юхлагъанны билмей къалгъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар бир ошанып, аягъы булан тевюп, огъар астаракъ уятгъан ону. Ай, шу топуракъдан сувукъ гелип, авруп къалмасын инсанлар деп, эй, топуракъны атасы, ай, Абу Тураб, тур, уян деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уятгъан, о саялы огъар айта Абу Тураб деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары болгъан ва гиевю болгъан Али асгьабаны атларындандыр Асадуллагь деген ат. Аллагьны арслан къапланы деген. Гьали бу бирлер реклама этегенде йимик, хораз, хоразны неге макътамайсыз дегенлени эшитгенбиз. Гьатта бир-бир сёйлейген имамлардан хоразны макътама тюшмей, макътамагъа тарыкъдыр арслан къаплан болгъан Али асгьаба йимик шолай арслан къапланланы. Арсланланы. Неге тюгюл эсе, арслан деп айтып айтгъан огъар. Арслан къаплан деп айтып Али асгьабагъа. Иннемейине Али де болмагъан, Арслан Али деп айта болгъан оьзюгер де. Неге тюгюл эсе, Асадуллагь, арслан, Аллагьны арслан къапланы деп айта болгъан. Неге шолай арслан къаплан, арслан къаплан шо жанланы арасында, къыр жан болсун, оьнге жан болсун, башгъа жан болсун, шоланы арасында шолай бир къараву булан къарап къойса, яда буса шо бир арасына гирип къалса, нечик оьнге жанланы, нечакъы уллу оьнге жанланы да шолай бир хищник жанланы да патапургъун чыгъарагъанда йимик, шолай душманланы арасына гирген заманда къоркъув гийиреген, патапургъун чыгъарып къоягъан, шо кепдеги Аллагьны арслан къапланы деген атны дагъы Хайбар къазаватында къазангъан сыйлы асгьабадыр Али асгьаба, къардашларым. Али асгьабаны атларындан Гьайдар деген ат. Гьайдар, гьали муна эшитгенсиз, жюнгютейлени арасында да бар. Гьайдар деген ат. Гьайдар деген ат къайдан чыкъгъан? Муна шо Гьайдар деген ат да Али асгьабаны атларындан бирисидир, къардашларым, шуну билмеге тарыкъ биз. Шулай яшларыбызгъа атлар къоягъан заманда къайдагъы бир телесериаллардагъы, турецкий, бир яндагъы, бир яндагъы атланы къоймайлы. Шолай ислам динге къоччакълыкъ гийирген, оьзлер де къоччакълыкъ булан белгили болгъан, къуват гийирген, ислам дини учун жан берген, ислам дини учун тёш берип гелген муна шу Али асгьаба йимик сыйлы атланы къоюп бажармагъа тарыкъдыр, къардашларым. Али асгьаба дурдур дёрт де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабаларындан бирине гиредир. Али асгьаба дурдур 10 да оьзлени сав заманында Аллагьу Таала женнет булан сююнч берген асгьабалардан бирисидир. Гьали ойлашып къарагъыз, биз къоркъув булан турмагъа тарыкъбыз. Биз оьлген сонг нечик бола экенбиз, не бола экен бизин ишибиз деп айтып берип, биз гечеси гюню булан умут этебиз, ва ялбарабыз, ва тилейбиз иман булан оьлюп гетмеге деп, Аллагьу Таала жагьаннемни отундан сакъласын деп, ва бизин барагъан ерибиз белгисиз, умут этебиз, женнет болмасмы экен деп айтып берип. Амма Али асгьаба буса, къардашларым, алай асгьабалардан санала, 10 адамгъа Аллагьу Таала дюньясында оьзлени барагъан ерлерин белгили этген болгъан. Сиз дюньяданокъ да билип къоюгъуз, женнетге гиреген адамларсыз деп айтып берип. Шолай женнет булан оьзлер савунда да къайда баражагъын алдын гелип билип юрюген асгьабалардан бирисидир Али асгьаба. Ону йимик бириси сыйлы асгьабалар да Абубакар, Умар, Осман, Али йимик башгъа тюгюл. Болса да олар, къардашларым, олар бизге женнетни берди чи, Аллагьу Таала сююнч берген чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп янтайып турмай болгъан, олар дагъыдан да бек къоркъа болгъан. Шолай сююнч де бергенден сонг биз Аллагьдан бек къоркъуп юрюмесек, нечик болур бизин ишибиз деп айтып. Шолай женнет булан сююнч берген асгьабалардан бирисидир Али асгьаба, къардашларым. Шо 10 асгьабадан бирисине гире. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 30 йыл болагъан заманда тувгъан Али асгьаба радияллагьу ангьу. Дагъы Али асгьабагъа оьнге асгьабалагъа йимик радияллагьу ангьудан къайры да ва каррамаллагьу важгьагьу деген шу дуа да къошуладыр. Оьнге асгьабаланы атлары тутулгъан сонг, радияллагьу ангьу, Аллагьны разилиги оьзюгер болгъур деп, шу дуаны этмек суннат бола, бизин шариат китаплар гёрсетеген кюйде. Шону йимик Али асгьабагъа шо сёзню айтгъандан сонг да къайры, ва каррамаллагьу важгьагь, Аллагьу Таала оьзюню бетин ону дагъыдан да сыйлы этсин деп, шу сёзлени де къошмакъ суннатдыр айрыча Али асгьабагъа. Не учун? Неге тюгюл эсе, Али асгьаба, къардашларым, бир башгъалар йимик, оьнгелер йимик, башгъа динге къуллукъ эте туруп, ханчгъа къуллукъ эте туруп, нете туруп къайтгъанлары да бар асгьабаланы. Ислам дин гелгенден сонг, гьатта Пайхаммар булан къаршы къазаватлар эте туруп, давгъа къаршы чыгъа туруп, Пайхаммар огъар булан къаршы къазаватлар эте туруп, олай ябуша-ябуша туруп, ахырда динге гелгенлери де бар. Амма Али асгьаба буса, къардашларым, бир керен де, бир керен де бир ханчгъа да сужда да этмегендир. Ва оьзю къурсакъда турагъан заманда анасын да сужда да этмеге къоймагъандыр. Анасы шолай бир ханчланы, затланы алдына баргъан заманда да, шо къурсагъындагъы яш, Аллагьу Таала берген шолай бир караматы болгъан Али асгьабаны, шо ханчланы алдына баргъан заманда шолагъа сужда этип къоймасын, шолагъа дин деп къуллукъ этмесин, Аллагьгъа ортакъчы тутмасын деп, Али асгьаба шо къурсакъдагъы яш тербенип йиберип, шо анасын шо ерден тайгъынчагъа рагьатланмай эди деп айтып айта. О саялыгъа, къардашларым, Али асгьабагъа «Ва каррамаллагьу важгьагьу» деп айта. Аллагьу Таала ону бетин сыйласын дагъыдан да деп айтып берип. Ай, бети ханчгъа къуллукъ этмеген, ханчгъа энкеймеген, сужда этмеген, баш урмагъан ханчгъа. Шолай сыйлы бети булангъы адам Али асгьаба деп айтып берип, айрыча шолай дуа да этиле. Къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 30 йыл болагъан заманда тувгъан Али асгьаба. Али асгьаба тувгъан заманда, ай, пайхаммарлыкъ берилип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ берилген заманда, 40 яшында Али асгьабагъа бола эди деп айта 10 йыл. 10 йыллыкъ яш. Муна шунда олтургъан гиччи яшланы бирлери йимик 10 йыллыкъ яш болгъан. Мумаййизден оьтюп, бир азгъына яхшыны яманны айырагъан. Шолай оьмюрдеги улан болгъан Али асгьаба. Али асгьаба яшланы арасында биринчилей ислам динни къабул этген яшдыр. Эргишилерден Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу, къатынлардан Хадижатул Кубра радияллагьу ангьа, дагъы яшлардан буса Али асгьабадыр биринчилей ислам динни къабул этген, къуллардан буса Билал асгьабадыр, къардашларым, оьзюню ахырда Абубакар асгьаба азат этген. Шолай биринчи яшланы арасында биринчи ерни алгъан уландыр Али асгьаба, о заман 10 йыл болагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабул этген, гелтирген ислам динин къабул этген. Гьатта «Ва анзир аширатакал акърабин» деген Къуран аят тюшген заманда, сен башлап сени лап да ювукъ къардашларынгны ислам динге чакъыр деп айтып, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тухум-тайпангны чакъыр башлап, лап ювукъ къардашларынгны ислам динге чакъыр сен. Къоркъув бер олагъа, ислам дин юрютмесе, олагъа жагьаннам болажакъ, азап болажакъ деп айтып айтгъан заманда, ай, «Таббан лак, алигьаза жамаътана» деп айтып берип, Абу Лагьаб деген дядясы, ай, къутсузлукъ болсун сагъа, кутурлукъ болсун, шу зат учун мен де тура эдим, бир тарыкълы затгъа чакъыргъандыр бизин деп айтып, бир важный затны айтадыр бизге, бир агьамиятлы затны айтадыр. Шу зат учун чакъыргъан эдинг бизин деп шулай къол силлеп гетип барагъан заманда, къарап, къардашлары иман, ислам динни къабул этмейген заманда, мен сагъа вазир болурман шу ишде деп айтып берип, 10 йыллыкъ яшында шо къардашлар арасында къычырып бажаргъан уландыр Али асгьаба. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ожагъында тарбиялангъан Али асгьаба радияллагьу ангьу. О да нечик болгъан десегиз, Ибну Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасыны агъасы болгъан, дагъы муну кёп ожагъы болгъан, яшлары кёп болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасы гечинип, баягъы оьзю оьз башына амал этип турагъан заманда, бириси Абу Талиб да булан бирче гьакълашып булар, дагъы Абу Талибни яшлары кёп болгъан болгъан. Дагъы Ибну Аббас деген оьзюню дядасы булан бирче гьакълашып, шу Абу Талибге къыйын гелип тура, шуну ожагъы да, агьлюсю де кёп. Гел, биз бирер яшын алып, шуну кёмеклешейик деп айтып берип, оьзю жагьил буса да, оьзюню атасы гечинген буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Али асгьабаны оьзю алып, Жаъфарны бириси Ибну Аббас алып, шулай кёмеклешди деп айта Абу Талибге, оьзюню дядясына, яшларын оьсдюрмеге. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьужрасында, уьюнде, эшигинде гёре туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тарбиясы булан оьсген яшдыр Али асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ожагъында оьсген уландыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче дагъы Али асгьаба радияллагьу ангьу Бадру къазаватда, Угьуд къазаватда, Гьудайбияда, Хандакъда ва оьнге Хайбар къазаватында, бары да къазаватларда болгъандыр. Биргине бир Табук къазаватда болмагъандыр. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сени Мадинада къоябыз, ёл да йыракъ, Табукну билесиз, гьажгъа барагъанлар. Янгы границадан гиргенде биринчи ёлугъагъан шагьар. Мадинадан онда 800 километр сагъа бар, дагъы ёкъ буса. Йыракъ сапаргъа барабыз биз къазаватгъа», — деп айтып, къарагъыз, биз учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не ерлеге чыгъып гете болгъан, агьлюлерин къоюп къазаватгъа. Къоркъуп, огъар авур тиегенге, ону кёп сюегенге, оьзюню къардашы оьлюп къаламы экен деп айтып берип, йибермей мени деп айтып берип, оьзюню гиеген чепкенлерин де гийип, гюбелерин де гийип, атына да минип гелген заманда Али асгьаба: «Шу осал сёзню алма сюймеймен, я Расулаллагь, мен де гелме сюемен къазаватгъа», — деп айтып айтгъан заманда, олар тарыкъсыз затны сёйлей, олар ялгъанны сёйлей. «Сени мен къызгъанып аяп тюгюл, Мадинаны, мени агьлюлеримни де, сени агьлюлерингни де, къалгъан бусурманланы да, яшланы да, аналаны да сагъа аманатлап, Мадина шагьарны сен сакъласын деп айтып къоюп гетемен. Олар айтагъан затгъа сен тынглама. Сен магъа, шо Муса пайхаммаргъа Гьарун агъасы нечик ёлдаш эди буса, сен магъа шолайсандыр», — деп айтып, юрегин алды деп айта. Шолай абуру-гьюрмети болгъан Али асгьабаны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында. Дагъы Али асгьаба радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: асгьабалар Хайбар къазаватгъа деп чыкъма деп айланагъан заманында, Хайбар къазаватгъа чыкъма деп айланагъан заманында, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Ла адфаанна раята гадан ила ражулин югьиббуллагьа ва расулагьу ва югьиббугьуллагьу ва расулугьу, яфтагьуллагьу ала ядайгь». Тангала мен байракъны, шу къазаватгъа чыгъагъандагъы ислам динни байрагъын бережекмен деп айтгъан. Бир адамгъа, оьзюню Аллагь да, ону элчиси де сюеген, оьзю де Аллагьны да, элчисин де сюеген, Аллагь шону къолу булан шу Хайбарны къаласын ачып, бизге ислам динге айландыражакъ деп айтып айтгъан. Шу заманда тангаласына бары да асгьабалар умут эте эди деп айта. Чыкъгъан заманда, къарайсыз бу уллу сёзге. Тангала мен байракъны бережекмен алай адамгъа деп айта. Оьзю де сюеген Аллагьны да элчисин де, Аллагь да, Аллагьны элчиси де оьзюню сюеген адамгъа бережекмен деп айта. Оьзюню къолу булан тангала Аллагьу Таала шо Хайбарны къаласын ачып береген деп айта. Хайбарны къаласы кёп уллу къапулар да булан бегилип, оьзюню нечакъы заман осада этип, окружить этип, къорап, алып болмайгъан шолай Хайбар къала болгъан, жугьутлардан, эрмелилерден толгъан. Динге зарал этеген. Тангаласына чыкъгъан заманда къазаватгъа деп бары да умут этди деп айта асгьабалар, оьзюне тюшмесми экен деп айтып берип. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гётерип башын да: «أين علي بن أبي طالب؟ Абу Талибни уланы Али асгьаба къайдадыр?» — деп айтып къычырды деп айта. فقالوا: «هو يشتكي عينيه». О заманда Али асгьаба буланы арасында болма да болмагъан. Асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, — деп айтгъан, — Али асгьаба къазаватгъа чыкъгъанланы арасында ёкъ. Али асгьабаны гёзлерине бир гёз аврув деп бола, гьали бираз алларда да гелип гетген эди шолай бир эпидемия йимик. Арапланы арасында шолай аврув бола болгъан. Шо аврувгъа чыдап болмайлы, гёзлерин ачып болмай, о саялы къазаватгъа чыгъып болмады бугюн Али асгьаба», — деп айтып айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Али асгьабаны магъа чакъырыгъыз гьали сиз», — деп айтып айтгъан. Шо шишген гёзлери де булан ачылып болмайгъан, къырыйында адамлар тутуп, шо Али асгьабаны гелтирди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьзюню мубарак тюкюрюгюн алып, шо гёзлерине иширип, «Бисмиллагь» деп айтып берип, дуалар этмеклик себепли, бир де аврумагъанда йимик, шо ланц берип, эки де гёзю гёреген болуп, шо сагьатында сав болду деп айта. Шо сагьатында сав болду деп айта Али асгьабаны гёзлери. Сав болуп да къалмагъан янгыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю айтгъанда йимик, шо къазаватгъа чыгъагъандагъы ислам динни байрагъын гётермеге шо Али асгьабагъа тапшургъан. Али асгьаба шо гюн шо арслан, къаплан, шо оьзюню душманларына нечик чабады буса, шо кюйюнде чапды деп айта душманлагъа Хайбар къазаватда, Хайбар къаланы алмакъ учун. Лап уллу къаланы башына чыкъгъан заманда тартып шону шо къапуларын бир юлкъуп атды деп айта. Аллагьу Таала гюч-къуват берип Али асгьабагъа, шо къапуланы артда шо Хайбар къаланы къазават этип елегенден сонг, къайтарып салайыкъ гьали бу къапуланы, дагъы да тарыкъ болур чю деп айтып берип, ерине салмакъ учун 70 эргиши, мен-мен деп турагъан 70 эргиши гьаран гётерип салып къойду деп айта. Къапуну бир Аллагьдан гюч булан Али асгьаба юлкъуп атгъан къапуну. Она не йимик адамлагъа айтма тарыкъ, арслан, къаплан деп айтып, къардашларым. Али асгьабаны радияллагьу ангьуну илмусуну гьакъындан айта туруп, Ибну Аббас айта, радияллагьу ангьу. Магъа бир керен айтды дей, яссы намаз къылгъан заманда, бираз токътарсан, илмугъа къарарбыз деп айтып берип. Къарадыкъ дей, яссы намаздан сонг Али асгьаба булан бирче илмугъа къарайыкъ гьали деп айтып берип, Алгьамду деген шу биринчи Къуран аят, Суратул Фатигьаны ичиндеги Алгьамду деген шу Алгьамду, шу далгъа етишгинчеге эртен намаз болду деп айта. Гьар гьарпны айрыча-айрыча чече туруп бизге. Я мени Къуранны гьакъындан билеген илмум Али асгьабаны илмусуна тенглешдирген заманда, шу бир къарурат деп айта огъар, тулукъ, шу малны гёнюнден эте болгъан, шу тулукъ сув булан шу денгизден алгъан чакъы да ёкъ эди деп айта. Ибну Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы да болгъан, сыйлы асгьабаларындан бириси. Эртен намаз болуп къалып, эртен намаз болгъанны билмейли, бар, борч эртен намазынгны къылып гел деп айтып берип, шо заманда мен де къылайым намазымны деп айтып берип, буйрукъ этгенде билдим деп айта. Ибну Аббас радияллагьу ангьу эртен намаз болуп къалгъанны, Алгьамдуну масъаласын чече туруп. Нечик илмусу болма тарыкъ Али асгьаба радияллагьу ангьуну? Мени илмум, деп айта Ибну Аббас, шу денгизге чонггъан заманда шу бир тулукъну алсанг, нечик аз, шунчакъы затдыр шу тулукъ. Денгиз булан тенглешдирген заман шончакъы да ёкъ эди деп айтып айта. Шолай Али асгьаба радияллагьу ангьуну сыйлылыкъларын, ай, илмусун эсгере туруп, кёп, озокъда, мунда сёйлесе кёп бола, къардашларым, бир насигьатны ичинде муну къуршамагъа да къыйын. Болса да, яшавунда болгъан ишлерден бир нечесин эсгерейим. بعثني رسول الله إلى اليمن فقلت يا رسول الله. Мени Йеменге йибере эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, сен чи бир жагьил яшны, гиччи яшны йибере турасан Йеменге дагъы башчы этип. Дагъы мен бир жагьил яшман. Нечик мен гьукму чечейим оланы арасында? Гьукмуну нечик чечилегенин мен билмей къалсам», — деп айтып берип, шулай къоркъуп мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къыйынымны ачдым деп айта, мени башчы этип, амир этип Йеменге йибереген заманда. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени тёшюме, юрегиме къолун да салып, шулай дуа этди деп айта: «اللهم اهد قلبه وثبت لسانه». Аллагьым, сен шу Али асгьабагъа, радияллагьу ангьугъа, шуну юрегин де тюзле ва шуну тилин де сени ислам динингде токъташдыр деп айтып, шулай дуа этди деп айта. «فوالذي فلق الحب ما شككت في قضاء بين اثنين». Шу дуасындан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Аллагьны аты булан ант этемен, алай Аллагь оьзю шулай урлукъну ярып, къумну ярып, шондан терек оьсдюреген Аллагьны аты булан ант этемен, гьеч эки адам гелип, уьч адам гелип, бир гьукму чечме тюшсе, бир масъалагъа да шекли болмайгъан болдум шариатдан деп айтып, Али асгьаба айта, шу дуасындан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «وأقضاكم علي رضي الله عنه». Сиз билип къоюгъуз, мени асгьабаларым, сизин арагъызда лап да бек гьукмуну чечеген адам, илмусу да кёп адам дюр Али асгьаба деп айтып айта болгъан. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да бар заманда бир адам гелген, эки адам гелген, давчулар болуп, бириси айта: «Я Расулаллагь, — деп айта, — муну сыйыры мени эшегими оьлтюрдю», — деп айта. «Сен, мен бугъар давчуман, мени эшегими багьасын берсин бу», — деп айта, «я да эшек берсин магъа», — деп айта. Асгьабалар айта: «Ма, бу гьайванланы арасында булай гьукму болмай чы, гьайванны гьакъылы болмай, о сюзгендир, бу да оьлюп къалгъандыр. Бу ерде ким айыплыдыр?» — деп айтып берип, асгьабалар шулай гьукму этди деп айта. «Сен не айтарсан?» — деп Али асгьабагъа багъып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сен нечик гьукму чечесен?» — деп айта. Пайхаммар, бу Али асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «Сенден изну булан айтайым, я Расулаллагь, — деп айта. — Эшек де, сыйыр да экиси де чечилгенмиди? Я да эшек де, сыйыр да экиси де йиберилгенмиди? Я да буса бириси йиберилип, бириси чечилгенмиди?» — деп айтып сорагъан. Бу заманда бу эшекни еси айтгъан: «Мени эшегим байлангъан эди», — деп айтгъан. «Мени эшегим байлангъан эди», — деп айтып айтгъан. Дагъы муну сыйыры буса чечилген эди деп айтып айтгъан. Бу да къырыйында оьзю де бар эди деп айтып айтгъан. Шу заманда Али асгьаба шогъар решение чыгъаргъан, гьукму чыгъаргъан шариат булан: «Эшекни шу сыйырны еси тёлемеге герек», — деп айтып берип. «Тюз айтасан», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази болду деп айта Али асгьабагъа. Неге тюгюл эсе, ол сыйырны да, эшекни де гьакъыллары ёкъ буса да, эшек байланып болгъан, къачып болмай болгъан бир якъдан. А бу гьайван буса йиберилген болгъан, муну онгайы болгъан ону сюзмеге. Эшекни мюйюзлери ёкъ, ондан къачмагъа, муну буса мюйюзлери бар сюзмеге. Барындан да гьукму чечегенге Али асгьаба токъташгъаны, еси эретуруп, къарап туруп, шу зулмуну этме, оьлтюрме къойгъан саялтын, шу эшекни, шу гьайванны еси тёлемеге тарыкъ деп тёлетдирген. Рас, къардашларым, башгъа асгьабалары бир азгъына бу масъаланы енгил гёрюп, гьайвандыр, гьайвангъа не этип бола? Бири сюзгендир, бири оьлгендир. Болуп къала чы булай деп айтып берип, гьайванлар арасында булай тёлемеге тарыкъ тюгюл деп айтып берип, енгил алып къойгъан болгъан муну. Али асгьаба нечик тонкий, проницательный адам болгъан, нечик илмулу адам болгъан, денгизи болгъан илмуну, шу ерде шу масъаланы шулай чечип бажаргъан бир. Экинчиси, бир эргиши геле: «Эки къатыным бар мени, экиси де бир гюн яш тавуп къойгъан. Амма бирисиники улан яш, бирисиники къыз яш. О къыз яш меники тюгюл, о улан меники деп о да эрише, о улан меники деп бу да эрише, о къыздан экиси де отказ эте. Шугъар нечик этегенни билмеймен», — деп айтып берип, «Шуну масъаласын чечсенг», — деп айтып берип, Али асгьабаны халифа заманына гелди деп айта. Нечик чечип болур эдик биз, бизин аз гьакъылларыбыз булан, аз илмуларыбыз булан? Къарагъыз Али асгьабаны илмусуна. Сиз, деп айта, шо эки де ананы, шо яшланы эмдиреген сютюн алып, ичиреген сютюн алып, шону бир йимик стакангъа, бир затгъа тёгюп, оьлчеп къарагъыз, деп айта. Къайсыны сютю авур гелди буса, бир йимик тёкген затны ичинде, шо яшныкидир, шо улан яшны анасыдыр деп айтып гьукму этген. Гьалиги наука булан тенглешдиргенде къарагъыз. Нечик гьакъыллы адам болмагъа тарыкъ, улан яшгъа токътагъан къатынгишини гьатта сютю авур гелер йимик къыз яшны гётерген анадан эсе. Улан яшны шогъар тийдирди деп айта Али асгьаба. Умар асгьаба разияллагьу ангьуну вакътисинде бир адамны эки къатыны болгъан, мени яшым деп, о да давлай болгъан, мени яшым деп, бу да давлай болгъан. О гиши баягъы кёп къатынлары болса олай бола чы. О гиши гелип Умар асгьабагъа: «Бир гьукму эт къара бизге. Бу да эрише мени яшым бу деп, бу да эрише мени яшым бу деп. Къайсына тийдирегенни билмеймен. Мени яшым экенни билемен, тек аналарын айырып болмайман», — деп айтып берип, кант этди деп айта. Оьмюрге гиччи буса да Али асгьабаны чакъырыгъыз гьали мени ягъыма деп айтып, Али асгьабаны чакъыртдыр деп айта Умар асгьаба. Шулай гьукму этсенг шулагъа, шулай деп айтып талап эте шулар. Меники деп бу да давлай яшгъа, меники деп бу да давлай. Шулагъа нечик гьукму чечегенни билмеймен деп айтып айтды деп айта. Мен чечермен буланы гьукмусун деп Али асгьаба: «Чакъырыгъыз, гелтиригиз гьали бир бичеген, агъач бичеген бичкини гелтиригиз», — деп айтып айтгъан. О заманда бир ана чыдап болмайлы: «Не этесен о бичкини?» — деп айтып айтгъан. «Шу яшны эки пайлап, экигиз де давсузсуз чу гьали сиз. Эки пайлап, шу яшны яртысын сагъа да, яртысын бугъар да беремен», — деп айтгъан. «Дагъы кюй ёкъму муну чечеген?» — деп айтгъан. «О ёкъ», — деп. «Ёкъ буса, огъар берип къой», — деп айтып айтгъан яшны. Бу бир ана айтгъан: «Дагъы кюй ёкъ буса, шуну пайлап эки бёлсек тюгюл эсе, мен оьзюм отказ этемен, шогъар берип къоюгъуз шу яшны», — деп айтып айтгъан бириси къатынына, о эрни. Тилей туруп гелген. Шо заманда Али асгьаба айтгъан: «Сен ялгъанчысан», — деп айтып айтгъан бириси къатынгъа. «Сен анасан яшны», — деп айтып айтгъан. «Нечик билдинг?» — деп айтып айтгъан заманда: «Неге тюгюл эсе, мен ону бичемен деген заманда ана юрек чыдамады», — деп айтып айтгъан. Башгъагъа болуп къалса да къайырмас деп айтып берип, яш, оьзюню къарнындан тувгъан яш, башгъагъа болуп къалса да рази болду ана, чем шону эки бичип, эки бёлюп, озокъда, ону Али асгьаба бёлмек учун айтмай болгъан, бёлме де бёлмес эди ону. Тек сынагъан эки де ананы, ананы юреги къайсыныки тербенер экен, шу яшны бичемен, пайлайман деп айтса, къайсы чыдамас экен деп айтып берип, ананы токъташдырмакъ учун шолай токъташдырып, артда яш сеники деп айтып берип сююндюрдю деп айта герти ананы. Шолай гьакъыллы, шолай къоччакъ адам болгъан Али асгьаба радияллагьу ангьу, къардашларым. Али асгьаба Иракъда, Куфада яшагъан. Дагъы ахырда, дагъы Али асгьабагъа 63 йыл болагъан заманда, 63 йыл болагъан заманда, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьмюрюне етишген заманда, Ибну Мулжим деген бир адамны къолундан оьлюп гетген, хариджитлени, шо вакъти дин юрютебиз деп, тынгламайлы, нетмейли, гьалиги шулай фиркъа, тюрлю-тюрлю фиркъалар бар йимик, шо Али асгьабаны вакътисинде де шулай фиркъалар болгъан. Шолардан бириси, мен оьлтюремен шону деп айтып берип, Али асгьабагъа ургъан. Али асгьабагъа ургъан заманда жума гюн, сонгу гюн, шу эки де гюн яралангъан кюйде тургъан. О Ибну Мулжимни гьазирине тутуп, Али асгьабаны алдына гелтирген, не этейик шугъар деп айтып берип. Али асгьаба айтгъан: «Эгер де мен сав къалсам, шу тийген ярамдан мен чечермен ону гьукмусун. Эгер де мен шу ярамдан, шундан гелген ярадан мен оьлюп гетсем, мени артымдан оьзюм де йиберерсиз, Арасатны авлагъында чечермен мен ону булангъы масъаланы», — деп айтгъан. Шо оьзю гечинген къатты гюн, гечени бир вакътисинде Али асгьабаны яшы къыйын болгъан, къардашларым. Неге тюгюл эсе, о вакътиги хариджитлер, шолай тухум-тайпалар оьзлеге де зарал этип къоярмы экен, къабурундан чыгъарып, шогъар издеваться этерми экен, нетерми экен деп, яшы къыйын болгъандыр Али асгьабаны, къардашларым. Шолай Иракъдадыр, Куфа деген шагьарны къырыйындадыр. Оьзюню файыз-баракатындан Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин айырмасын. Шолай Али асгьаба йимик къоччакъ болуп бажармасакъ да, шо Али асгьаба йимик уланлардан уьлгю алып, динге берилип, болгъан чакъы яшларыбызны тарбиялап, ислам динде юрютюп, тангала къыямат гюн шо Али асгьаба йимиклер булан бирче магьшар авлагъында жыйылмагъа бизге де, бары да бусурман къардашларыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.